profesora, buenas noches compañeros. El día de hoy les vamos a hablar sobre la neumonía. La neumonía es una infección respiratoria que causa daño a nuestros pulmones. Se puede dar por virus, bacterias u hongos presentes en el aire. Cuando es de manera viral se puede presentar los siguientes síntomas. Fiebre, puede ser también taquipnea, cianosis, sibilancias, crepitantes y fatiga respiratoria. Cuando es una infección bacteriana se presenta fiebre, escalofríos, tos, dolor torácico, ruidos respiratorios disminuidos, crepitantes y roncus. Como complicaciones se puede presentar insuficiencia respiratoria, sepsis, falla multiorgánica, shock séptico y atelectasia, como también la insuficiencia cardíaca. Continuamos con los puntos de auscultación. Los puntos de auscultación tienen dos partes importantes. La semiotécnica, la cual es la división en 8 puntos en los cuales vamos a poder nosotros oír los sonidos anormales que podemos encontrar. Estos comienzan en los ápices, en los espacios interescapulares y en la base. Lo que se le pide al paciente es que coloque sus brazos a la altura de los hombros, lo cual nos va a ayudar a expandir las escápulas y poder nosotros abordar una mayor cantidad del pulmón, ya que este va a absorber más aire y vamos a poder oír de mejor manera. La auscultación siempre debe ser bilateral. Lo que queremos aquí es valorar el tipo de sonido y el volumen que produzca ese. Cual vamos a pedir al paciente que respire por la boca y esto aumente el volumen. El tórax anterior vamos a dividirlo en 4 puntos. En el primer espacio intercostal, en la línea clavicular media y en los espacios intercostales con línea axilar anterior. Los ruidos que podemos escuchar serían el murmullo vesicular, el cual será el aire que cruza con las vías aéreas pequeñas. ¿Esto qué causa? Esto puede ser causado por una hipoventilación y por alteraciones en los alveolos. Puede causar como patologías la atelectasia y el neumotórax. Después los sonidos más conocidos son los crepitantes, sibilantes, los roncus y el estridor. En el caso de la neumonía, los sonidos que más se escuchan son los sonidos sibilantes y el estridor.